Ya. Tabi peninga mayuh kitai betemu baru ke sekali tu ba tampung cherita Ruma enggau Rimong berengkah ari tusun ti ke 23 sekali tu neh. Ya nya alai kita udah ninga ka jerita tu di lengka ka ba tusun ti ke 22 ke alai Ruma enggau Menti tu mulai kediri baru ngagai menua Kantu laban ketegal seduai Ruma ke nyu belaya. Ruma tu nyunggai badu-badu ngelaya iya. Nya alai ari nya tadi meda ruma tu nyunggai badu-badu ngelaya iya dia deh seduai melaki bini panyu berunding ninggal ka menua sida iya di Merakai. Nyadi lebuh nya tadi seduai penyu ke lama-lama ke bejalai ku cherita nyu datai ga di menua ke alai sida apai uhh menti tu diau iya nya Ranggau di menua Kantu. Nya alai ari nya tadi meda seduai melaki bini nya nyau datai deh gaga ati Ranggau seduai bini iya meda Rimong enggau Menti tu datai. Ari nya tadi uhh lebuh seduai ke datai ba rumah nya tadi meda dia seduai meda rumah tak kusung puang nadai orang. Nya alai lebuh seduai nyu nanya ngagai Rangau seduai bini iya dia seduai nya madahka bala sida serumah udah nyau ngabang ngagai rumah renting dili din. Nya alai rinya tadi uhh lebuh ke berandau nya dia da Rimong seruai menti tu bisi madah ka ati seruai iya ke deka rari ngagai menua bukai. Laban ku seduai iya seduai iya tadi enda ulih jadi begulai ba menua kantu dia. Ga ku menti tu bejaku enggau apai enggau indai iya. Rari ngagai sebarang endur mapai enggau indai ngagai menua ke ka nerima kenuai iya. Asal meh kenuai iya nya tadi nadai orang ngachau. Pia ku menti bejaku. Nadai ku enggau manah. Baka kenuai indai nuan tu nya. Sigi nadai nagang. Nadai ngetan ke seduai. Laban ne nemu seduai sigi enda tau diau da menua tu. Asal meh seduai gerai lalu ti nyema seduai nya udah entap pendiau jemah ila nya. Anang enda ga becerita mesu ka kenuai indai nuan kitu nyangka kenuai agi idup ngambi kenuai indai deh nya tadi. Nemu penunga kita sebut ngasuh seduai nemuai nyangka enda ulih laban kenuai indai nuan. Wang kitai sebilik diau da menua munsuh. Pia ku Rangau ngajar menti seruai laki ari mung. Unyau kepuas sida ke berandau ari pinyau enda berasai lalu ngalih dia ari mung madah kediri nya. Bisi ati ka ngulu orang ke begawai kili ba rumah renting. Ninga iya madah kediri enti ka ngabas orang ke ngabang dia deh menti enggau entuai dua iku nya bala endar nagang iya enggai ke iya tak tulih ka penusah. Sida endang nemu iya tetap deh bunuh renting seduai belabut. Laban renting tu sigi munsuh besai niang apai iya Buda suba. Ninga mini enggau entuai naga dia ari mua tu. Enda ngasuh sida irau ati. Kita anang tusah ati aya. Baik aku enda lama kian. Semina meda pengawa orang aja udah nya pulai baru aku lagi. Pia ku iya madahka entua iya. Ti nuan keran kili kari mua aku enggau nuan. Awak ke enti orang tengah medi meda tua nya ka munuh tua awak tua sama mati ka. Pia ku menti madah ke laki iya. Ooh nuan ai buh enggau aku menti. Ngai ke nadai ngemata ka aya seduai ibu ditu aku enda lama udah ku madah tadi. Pia ku Rimong madah ke bini iya nyangkal bini iya enggai mai menti nya enggau iya ngabang ngagai rumah sida renting ke begawai. Nuan enda ibuh enggau ga menti ngai ke nadai ngemata kaya seduai ibu ditu aku enda lama aku. Pia ku Rimong ga agi bejaku madah ke bini iya. Eii kapa enda dum nya aja endo kian ka enti iya bangat keran pia ku entua indu iya indai menti. Oh tembu jaku nya tadi dia rimong perlu beradu kenu iya. Nyendia ke ngepan ke dikena iya mansang abang. Pakaian enda sigi bisi sidi enda sigi chukup. Pakaian anak lelaki kena ngabang. Nya alai nitih ka ading jaku ka dikena iya nya tadi nyendia kediri ngadu ka ngepan iya nya beketu ku iya. Au da pasuk ke iya engkerimuk baka ke mujuk mati telentang. Pasuk ke iya unus pit aaa seratus baka beketan tulus pulai belelang. Pasuk ke iya sipai simpai rangki. Peda ada cheli-cheli baka anak semalau ili nepan barangkang. Pasuk ke iya demam demaran ba kuan ruas tulang. Dadu ke iya langgu tinga peda ada berua mangka bejanga bau nukang. Lalu deh belit ke iya sirat sekechit tau dikena nekang langit kemarau lengkang. Dadu ke iya sirat sekuma gumul berat sepikul lapan pengedang. Udah nya baru iya nangkup ka tapu linga lingu ujak bulu belalau belajau lelang. Tangkin iya ti kai burit peda ti nyau bendit-endit baka labit madu midang. Nya baru tangkin iya luching dinga ti nyu berenaing. Munyi naning kemelia lubang. Tangkin iya nyabur chudur, ngundur darah langkang. Tajap tajam penyapan jari merangau. Tangkin iya belikar lapar puak menua badi andai mata jangka. Au ada unsut ke iya ubat munjung jampung kebal asal tibak tangkal. Debuku ruas tulang. Nyelinting sangking ditunjuk jari butang. Udah nya baru iya nya tadi lalu ngena batu ratai bisi iya mai ngambi tegal bejalai lempung nyingkang. Batu lemetak bisi iya mai ku cherita kena nujah awak menua orang. Nya baru iya ada san iya genteran banang tunsang. Pegai iya terabai simbang punggang. Lalu dipasuk iya gagung kulit kijang langit nyawa nyaris begigit nyelepak awak bintang berakit ke pisit tampak terang. Lalu dambi iya gagung kulit remaung nyawa negung demua lubang. Aaa chukum aaa chukup meh ku jerita tu ai. Ngepan da kena rimung lebuh iya ke deka nurun meda pengawa sida renting tu ke begawai ba rumah iya dili din. Iya enggai enda chukup ngena ngepan ku jerita enggau senyata. Laban iya nemu belabut seduai renting tetap deka nguji iya. Lama menti merening gama penyigat laki iya udah ke tembu beratu tadi. Nadai iya kala meda lelaki nyigat rimong nya. Laban maya nya rimong tu ku jerita iya nyudah tepulai isi nyuna kurus agi. Isi iya nyudah baka ke dulu suba. Enda agi bebulu. Mata iya enda agi ngebung, enda agi ngerung. Nya alai nyau enda malu meh menti tu tadi belaki jadi enggau rimung. Indah belabut deh enda talah ke rimung sekali ba pengering ba pemerani tauka penjigat. Ada tuchum meh ati menti dia weh. Meda apai Dom ngi iya. Bangat sigat udu likun. Anta chukup ngena manah tusun. Bangat nadai timpang. Tenyung bati gaga meh menti dia weh. Meda laki ngi iya tadi chukup kering uma lawa. Asai ke meda keling seduai laja. Pungka laki orang dia merawak lama munyi ke berima bung nebang. Nya pengelama seduai udah begulai Rimong nadai kala ngemalat nya iya nya tadi nganta sereta nyikap diri. Nyadi Rimong endang nemu menua ke deka ditujah iya utai ke endang pedis sereta angat. Nya baka buyah meh rimong nya iya ke mansang kin ngagai orang ke begawai kin. Iya nya nyu berani nabak ke diri ngagai api deh. Entua iya dua iku pan nyu enda memunyi ga ngemata ke rimong ke beradu lalu bayam penyigat enggau pengering menantu seduai iya nya tadi. Aaa peda kenu penyigat iya balat amat nyu sigat ari antu jukat berundang petang. Peda tenyau rerintu baka antu buyu pulai nunang bini orang. Bangat kering kenu iya nya tadi ari sagi pengulur rintung puang sigau ari lalau pandang nyang. Peda mata enggi iya nya tadi nyebaka pelaga leka kelam. Peda tachak udu nampak ari bulan meratagan. Ukir rusuk iya nya tadi ngerayuk nanan jelayan. Kelingai pah deduyah lapan betangkan. Buk enggi iya kelapung mas mau serugan. Tembu ti nganta nya tadi dia Rimong pan lalu madah diri mupuk ngagai bini iya menti enggau entua iya dua iku nya tadi. Kejang iya nurun dia menti lalu meri laki iya jaku ajar bejaku enggau iya mimit. Jimat ke nuan lebuh datai din agi. Nuan lebih nemu orang din nadai kitai bansa. Semua munsuh kitai memagang. Nya alai nuan anak anak naka iya enggau penyimat nyimat datai ba rumah renting. Ukai ke baka bisi orang nya nyaup nuan ti bisi penusah. Pia ku menti weh bejaku. Nyukai nyabak iya bejaku. Ngenang rimong tu ke bejalai kediri-diri meda pengawa orang ke begawai ba rumah renti. Iya nyau lebuh ai mata laban sinu ati berunding ke rimong lebuh nyau datai ba rumah renting din agi. Nadai ku enggau meh ti sida tenggai meda aku. Tang enti Petara agi ngemata sereta nasit aku pan manah. Tau ke sida iya rindu ka aku. Pia ku saut Rimong. Udah nyebut jaku nya tadi dia iya perlu mupuk bejalai ngejang ke rumah sida iya. Ngili ke Batang Kantu nengah jalai orang ke mansang ngabang ngagai rumah Renting. Laban rumah renting tu nyau umas iya ga penyauh ari rumah belabut. Ti baka pejalai kitai diatu ka lebih dua jam ku jerita ngerantai kediri ba rumah renting dili din. Dia deh laban dia ke berantu tegar kena berasai diri mung bejalai alai penyumangai ba bukit sigi. Nyadi bukit nya endang palan pengetu orang ti sida iya nemuai ngagai rumah pagan diri entara rumah Belabut enggau rumah Rentih. Bukit nya mega betul-betul tengah-tengah menua entara dua buah rumah nya tadi. Nya alai iya merimung manggai ba bukit nya. Iya malu malik ke baruh iya ngagai ujung jalai. Dia iya tepeda ke kijang siku. Meda bisi kijang nya tadi iya lalu enda ngetu ba palan pengetu nya tang lalu bejalai nitih ke kijang nya. Kijang nya pan enda ga laju bejalai tang meh dulu berari ari rimung nya tadi. Kada enda keja penulung ku suba iya nya. Belubah aku ke belaban enggau munsuh. Pia ku runding rimung dia aloi. Ti aku ka munuh deh nya nyamai endar aku munuh deh nya. Ku ati iya din meda kijang nya jinak amat. Tang mih iya narai ati deka munuh kijang nya laban iya nya tadi nemu diri. Udah ditulung Kijang lalu mali mega munuh Kijang. Aaa udah nya tadi enti Kijang nya nadai mantu iya suba dah ngan kita iya ke betumu uhh betemu enggau munsuh siku nya tentu iya udah mati laban munsuh. Nya alai tak dikemata ke aja meh kijang nya tadi semanjai jalai nya. Iya menyau semak rumah penaik orang dia kijang nya pun lalu ayas lesap ari mata rimung. Nya alai meda kijang nya tadi tak lesap dia rimung lalu sampi. Au ni nuan Kijang, ko Rimong. Enti nuan nya Kijang ai ke nulung mandung aku tuak janga aku peda tela meh aku kemata jaga meh aku ulih nuan lebuh aku niki rumah renting lagi. Pia ko leka sampi Rimong dia tadi. Tembu ke nyampi nya Rimong lalu bejalai nuju penaik orang sereta lalu niki ke rumah. Nyadi hari maya nya nyau bulih bendar ngalih. Urung iya ti baka diatu nya jam kitai kira ke pukul tiga tauka pukul empat pia meh iya maya nya. Au sereta rimuh nyenguk ari pala tangga dia orang perlu begau. Orang ke tebal agi begau nya tadi endang orang ke datai ari rumah pelabut. Laban sida udah ngelala iya magang. Nyadi pengabang bukai enggau orang ke ba rumah renting iya kena kala meda rimong tadi. Tenyur hari pepar pia aja orang nya. Laban sida endang nemu iya nya tadi sigi munsuh. Nyadi kebuah sida iya nemu nya munsuh bansa Iban. Laban ne iya nya tadi endang ngena ngapan enggau pekayan kitai Iban. Jauh enda sebaka enggau enggi bansa kantu. Nama data udah ke nyenguk ba pala tangga dia derimbung tu tadi ada bejalai ke anu iya. Bejalai ke anu iya belubah lubah tadi nuju. Nengah rumah ne nengah tengah ruai nya tadi iya nengah ruai nya iya bejalai nadai nangi iya nya tadi. Siku nadai murang asui duduk. Mayuh ke nyau beterangap. Nyu nyau chengang sekeda nya tadi. Au nyu rari ke tisi sekeda ke meda iya nya. Meda sergah iya ke bejalai nengah ruai nya tadi. Enda kala sida iya meda lelaki ngering nya sereta ngejigat nya. Ya, nya alai peninga mayuh tusun ti ka 23 tu. Ha dilengka ka aku naka tu dulu au. Nganti kitai ka ninga ka bekeni ku bala munsuh ba rumah renting nya tadi meda rimong tu berani amat iya nya tadi mansang kediri-diri ngagai sida ke begawai nya. Nya alai tampung nya ba tusun ti ke 24 anang enda mending ke kita nih enggai ke kita enda nemu nama utai ke nyadi udah tu ila. Nya alai ditu kitai beserara dulu mupuk dulu aku terima kasih bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban.